Rat chari asong atum non Lok Sabha kilik nangle-ong kilik kapachethang asai pasik-ong apor ahut kedamtang Jangmi niphai kethom arni abangke Singhason constituency angkang Mohong Dijua ahavar along APHLC amei padopon. Bangso amei along BJP MP candidate mate KAAC EM Amarsing Tisso amethang arong pen amatsi don phokep arat atum abangke BJP rat chari asong aphan aning kedokde ajok APHLC along don phokep arat atum abangke APHLC along chingbedun tanglo. APHLC along kachingbedun arat atum pen kaningjepon ateng ke EM Amarsing Tisso kedamtang apor ahut bangso ahavar arat aphan thangnat keklempi ave. Lapen BJP arat atum abangke kedo kelak arat aphan kelang kepangbar asong kali. Lapen bangso BJP asong atum abangke inglong aso aphan kepalulok asai amo si keklem. Lasi nelitum ning kedokde si pini APHLC along chingbedunlo pusi ningjepon rinti. Hala Congress do, APHLC do, BJP dolo. BJP pen si ke-ong. Bang, aphai bang non dui nangtum chini. Pini ke 45 ke dolo. Tanong kibang i dolang he. Mo next program mo. পাঁচটা কাৰ্বি চব ট্ৰাইবেল বোলে। একদম। ঠিক আছে, নন ট্ৰাইবেল কাৰণে আপুনি কি ক'ব? নন ট্ৰাইবেল কাৰণে কি ক'ব? কিন্তু আমাৰ ট্ৰাইবেল এতিয়া বৰ্তমান এই কিবা নিচিনা হৈ আছে। আউট, আমি, আমাৰ ট্ৰাইবেলে আউট নিচিনা হৈ আছে, নন ট্ৰাইবেলে ট্ৰাইবেল নিচিনা হৈ আছে। কথা হ'ল, আমাৰ ট্ৰাইবেলবিলাকে দুৰ্বককে দুৰ্বক বনাই আছে। সেইকাৰণে আমাৰ এতিয়া আমাৰ ডাঙৰীয়া জি I Kathar যে যিটো উপস্থিত হৈছে, আমি তাক দিল্লীত পঠাব বুলি আমি আশা আছে আৰু পঠাবই লাগিব। এনেকে মানে নহ'লে আমাৰ এতিয়া চব মানে আমাৰ যিটো আঠটা জাতি হেৰাই যাব। হা। KAAC ahin pen abangke Gazette Office aphan abangke voreng kepiji ajakong abangke avelang. Laso ajoksi Autonomous State chehangbomlo. Setame jongsi Sixth Schedule ajakong che-ot thi pulote lata aron selampon un puta J I Kathar pen ningjepon. Lason kaprek. Hala abangke itum council kipi ke, council atum ke gazetted officer aphan ke kipiji aron avedet lang non amat ke. Lasi itum Autonomous State hangbomlo ke. Itum APSC, Assam Public Service Commission puson, Karbi Anglong Public Service Commission pu avedet lang ke di. Lahelo itum la officer kethe ke non amat pi-un-e lang. Seta lata dosulang. Jongsi Sixth Schedule jongsi en pemilote, lake constitution body, constitution apotsi itum jongsi thek asonte, demand thek asonte, itum ta mini Public Service Commission selamdet un, itum ta. Lapen gazette ta, Karbi Anglong Gazette puta itum pe pass det un. Anparke, lasi netum klem ingtung ong pulo. Lahei alam mane nangthan, nangthan te ke di. Lahelo. Bangso amei along APHLC MP candidate J I Kathar kachetongdun along ke-ongdung APHLC atum chetongdunsi mesen pen mei pajutpon. Harsing Ronghang report, KATV News.